Sunparnak le upatnak vialte hi Bawipa ta si zungzal ko seh. Tuzan caan ah prayer ministry hmangin vancung pennak thawngṭha i hrawm kho dingin Pathian nih a kan zaangfah caah Bawipa cungah kan i lawm tuk i caan tlaitu vialte hna prayer ministry upa hna nan cungah kai lawm ti kha hmasa bik ah chim ka duh. US lei cun kan zan a si i Kawlram lei cun nan nih zingka a si. Le tu tu kan nih lei zan in ka chim si ahcun tu zan ah Pathian bia i hrawmṭi ka duhmi cu thuhmi lungvar timi kha si lai. Mathai ngan 33 ah kan hmuhmi cu vancung pennak cu lo chungah thuhmi lungvar bantuk a si timi kha si. Thuhmi timi cu ai thupmi thil a si caah fawi tein hmuh khawh si lo. Mipiangthar tampi nih kan hrin ṭhan nain Jesuh nih kum thum chung a kan cawnpiakmi vancung pennak thawngṭha kan pemh lo caah le kan hngalhfian lo caah kan dam lo. Kan piangthar nain teitu zong kan si kho lo. Voi tampi ka chim bantukin ngaihthiam nun zong kan nei hlei lo. Dawtnak nun zong kan nei hlei lo. Toidor nun zong kan nei hlei lo. Cucaah ai thupmi thil cu a hmuh a fawimi si lo caah cu ai thupmi thil cu tuzing tuzan lei caan ah hin kawl ṭi i zuam hna si ti kha chim ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a ṭha tuk nain a cheu nih cun kan thluak in kan theih. Kan chung nun ah um lo. Cucaah kan ram ah hin miphun zumhnak lei kan dam kho lo. Innchungkhar kan dam lo, Khrihfabu kan dam lo, pumpak kan dam lo, family kan dam lo. Zei ruang dah a si hnga? Vancung pennak kan pemh lo caah si ti kha a biapi bik a si ko. Cucaah pastor le evangelist zong kan kalṭi kho ngaingai lo. Keimah tinak kan kan khat dih. Kan i toidor kho lo, ngaihthiam nun kan neih lo. Mirin ṭhan a hmasa bik ah kanmah pumpak hi dam hmasat kan hau. Innchungkhar kar pa bik fanu fapa an si zongah Khrihfabu chungah cu bantuk ṭhiamṭhiam in hruaitu an si member kan si ah mi damter hmasat i tim lo kanmah damter hmasat i tim ding kha a biapi tukmi si. Kanmah kan dam ahcun khoika paoh khan a um kho ding kan si, ai lawm ding kan si. Cucaah hika zong ah hin Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu na pennak cu rung tlung ko seh, vancung ah na duhnak an tuah bantukin vawlei ah hin na duhnak tuah si ko seh tiah Jesuh nih Matthai ngan paruk a hme pahra kan cawnpiak. A si kho lo ding thil a si lo hi a si kho ding thil a si caah Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun hi vawlei cung ah ka fale vialte nih hin zeidang vialte hlan ah zeidang vialte nakin an sertu hna Pathian vailamtah cungah thisen an tlanhtu hna Jesuh Khrih Pathian duhnak tu hi zeidang vialte nakin kawl hmasa u law a pennak hi kawl hmasa u law nan herhmi vialte kan pek hna lai ee tiah Matthai ngan paruk hme 33 cu kan hmuh. Cucaah Pathian fale nih hin Pathian lawmhter i zuam loin Pathian lawmhter kha kawl loin kanmah lawmh lawnglawng kan kawl peng. Pathian duhnak tlinter loin kanmah duhnak tlinter kha Khrihfabu chungah pumpak ah nu le va karlak ah miphun chungah hin Pathian lungtlinter Pathian lawmhter kha kawl loin kanmah lungtlin le kanmah lawmh poah a za kan ruah sual. Kha bantuk khan vancung pennak chung kan lut kho lai lo. Pathian duhnak tuah kha i zuam loin kanmah duhnak tlin le kanmah duhnak kanmah kan direm ahcun a za ti bantuk kan kan um dih. Mah caah cun Jesuh cawnpiaknak kan nganh caah Pathian pennak hi kan hlat tuk. Khamhnak cu na co cang e zumhnak thawngin. Cucaah Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik a chiami cu milunglawm mi nan va si dah vancung pennak nanmah ta si. Pathian nih nan duhnak a tlinter lai tiah kan cawnpiak. Nifatin te Pathian fale kan nih kan rian cu Bawipa duhning in kan nung ma nung lo. Pathian pennak hi zeidah a si? Bawipa lawmhtermi thil hi zeidah a si? Nifatin te kan nunnak ah Bawipa hi ka lawmhter ma lawmhter lo, ka lungput, ka ziaza, ka thinlung, Khrihfabu chung ka cawlcangh ning, miphun chung ka cawlcangh ning, zum lo tu hna sin i ka um tikah, zumtu hna sin ka um tik zongah Bawipa hi a lung a tling maw tling lo ti kha pakhatnak ah nan chiah lai ee ti. Ka lung nan ka lawmhter i ka lung a tlin ahcun nan herhmi nan duhmi kan pek hna lai tiah Matthai ngan panga hme paruk chung kan hmuh ṭhan. Tahchunhnak ah ai thupmi thil ciocio ah phun hnih a um. Phun khat cu ahohmanh nih hmuhpi lo lio caan ah dinfel lonak, tangka kong ah maw, lungput ah maw, chimrelnak kong maw, Khrihfabu chung cawlcanghnak ah mi lungfahnak kong ah maw, ai thupmi thil na tuah lio caan ah khan Pathian kan Pathian a thiang tukmi hi ai lawm hnga maw? Ai lawm lai lo. Cucu ai thupmi thil phun khat. Cucaah phunkhat ṭhiamṭhiam cu atu i kan van chim duhmi a si caah phunkhat cu zeidah a si kan ti si ahcun ai thupmi thil a si caah a thli te kan tuahmi, kan temtuarmi, kan pekchanhmi, kan zeizong vialte Pathian ca tiin minung theihpinak in Pathian theihpi a za deuh tiah na mitthli a tlaknak na temtuarnak vialte hi ai thupmi phunkhat si. Ai thupmi pahnih um. Le cu kong cu tuzan tu tuzan ah chim kan duhmi si. Tu zing ah chim kan duhmi si. Bawipa nih teirul i chem hlah u ti hi a kan cawnpiak. Minung cu tahchunhnak ah meeting tik hmanh ah khan an bia kan duh lo nawnmi kha battak tein i ṭhuat si. Innpa chakthlang kong rian ṭuannak ah kan lung a fatermi i zo seh ka ṭhuat lai ti bak si. Mah kha mipiang thar tampi kan nun zia si. Keimah zong ka rak pem hlan ah Pathian biathli ka theih hnu tiang hmanh ah hin ka pem rih hlan ah ka bantuk ka lungput ka rak nei bal. Asinain vancung pennak kan pem tikah cun khata khan rak si ti lo. Ngaihthiamnak phen ah ai thupmi thil ah khan a rak si. Mit ca mit ve, ha ca ha ve tiin an rak ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun nan cung i ṭhatlonak a tuahtu hna kha teirul lehrul hna hlah u tiah Matthai ngan panga a hme 38 ah kan cawnpiak. Mit ah mit ve, ha ha ve tiin an ti tawn khan nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun ti vancung pennak kan Bawipa nih hin kei nih cun cuticun kan cawnpiak hna lo. Nan cung i ṭhatlonak a tuahtu hna kha ṭhatlonak in lehrul ve hna hlah u. Dawtnak tu lehrul hna ti kha hmun tampi kan hmuh. A tawinak in Jesuh cawnpiaknak le atu zumtu hna kan nunzia hi ai lo lo. Cucaah vancung pennak in nan kawl lai ee tiah a ti. Zeidang vialte nak an sertu hna Pathian duhnak in nan kawl peng lai. Cu chungah cun techin fapar thluachuah vawlei thluachuah van thluachuah um dih. Mi lung na fahter tuk an ngeih a chiat tuk lio khan ka tei hna rua na ti ah khin kan Pathian ai lawm hnga maw? No ai lawm lai lo. A ngaihchia tuk lai. Phundang chim si ahcun mi ngei na chiattermi, mi na lawmhtermi, a thli tein na tuahsermi vialte hi a vaivuan ding um lo nangmah sinah a kit ṭhan te ding si. Ai thupmi thil hi. Pathian nih zeidah kan Bawipa Jesuh nih zeidah kan cawnpiak? Nan ral kha nan dawt a kan dawt a kan fial. Nan hawi kha va daw va daw hna u law nan ral kha va hua hna u tiah an ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitihin kan ti hna, nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cuticun vancung khua i a ummi nan pa fale cu nan si lai tiah kan cawnpiak. Jesuh cawnpiaknak si. Hihi kan pem lo ca a chim olte a ngeih olte nain practical in i nunpi le kalpi a har taktak. Har tuk. Keimah nih ka ṭhet peng ve har tuk. Sihmanhsehlaw hihi a har tuk kan timi Bawipa nih a kan bawmh ahcun tuah khawh ṭhiṭhiam si. Cu phen ahcun ai thupmi thil lungvar zumtu tampi nih co kho lomi a phen ai thup a rak um a rak um. Zeicahdah an dawtu hna lawng nan dawt hna tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai an ti pek hna an pek hna lai. Ngunkhuai kawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung ti. Zeicahtiah nanmah an dawmi lawng kha nan dawt hna tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai. Ngunkhuai kawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung a ti. Cun nan hawi kom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeital a hlei in nan tuahmi um maw? Pathian a bia lomi hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Vancung khua i a ummi nan pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin ve awk si ti. Nanmah mithmai ṭha te an chawnmi lawng kha mithmai ṭha te nan chawnh hna i an dawmi lawng kha nan dawt hna cun zeidah zum lo tu he nan i thleidannak pakhat hmanh um ṭung lo zumtu nun zia si lo. Cu ruangah cun ai thupmi lungvar nan sung dih ti kha a kan cawnpiak. Zum lo tu hmanh nih lawki mi hmanh nih amah a dawtu hna cu an dawt ve hna i mithmai ṭha ṭha te chawnmi hna cu an chawnh ve hna caah kannih zumtu zong nih khan kha bantukin nan si ding a si lo. Mi thleidannak nei lo tein Jesuh cawnpiaknak hi nan kawl lai nan zulh lai tiah kan cawnpiak. Mi piangthar tampi cu kha si ko. Innchungkhar kha miphun chung kan nunnak ah Khrihfabu chung kan nunnak ah mithmai ṭha kan pemi mithmai ṭha pek ve kan daw lomi dawt lo ve hei ti bantuk kan um dih. Kha ca khan vancung pennak hi mi tampi nih kan chim tikah a sullam an pem lo caah a ngeih zong an huam tuk lo. Asinain Laimi hi voi tampi ka chim bantukin Pathian thangṭhatnak le kan za tuk cang. Lam le kan za tuk cang. An ṭha maw an ṭha dih. Holh thei lo zong Bawipa nih a kan pek. Biaphuan zong a kan pek. Thawngṭha chim thiamnak zong kan pek. Cawnnak sannak zong kan pek. Ngeih mi chimmi ngeih zia zong kan thiam taktak nain vancung pennak taktak zeidah a si ti hi kan pemh bak lo. Keimah pumpak ka chim si ahcun kan pa Van Ram Uk nih a kan cawnpiak i kum thum a tlin hnu ah khin vancung pennak ka pemh. A rauh khawh ning cu chung vialte cu rawl thlacamnak in he Bible he i ṭhen loin vulei tangka vulei cung chawva kawl loin ka kawl peng caah ka co khawh ve Bawipa nih a ka zaangfah. Cucaah het chit tiah hin a ṭhat ka pemh cang caah ka au pengnak a si. Ka au pengnak a si. Hika zawn ah hin thuhmi kong van chim ṭhan ka duhmi cu thil nan tuahmi hi mi zapi nih ka hmu hna seh ti duhnak lungthin in mi zapi hmai ah nan tuahnak hnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i ummi nan pa sinin laksawng zeihmanh nan hmu lai lo ti. Kha bantukin na tuahmi thil hi mi nih ka upat hna seh, mi nih sunlawihnak ka pe hna seh, i uanthlar in ka min ṭha seh ti na tuah in na tuah nak hnga lo i ralring u. Mah kha Bawipa lungput Bawipa duhpiak mi si lo, vancung pennak nun ah kha bantuk si lo ti. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i ummi nan pa sinin laksawng nan hmu lai lo. Cucaah mi kha thil nan ṭhenh hna, thil nan an herhmi nan pek hna tikah midepde pawl nih pumhnak inn le zatlang lam ah an tuah tawn bantukin nan tuahmi cu vaa uangthlar hlah u. Annih nih cun mi nih kan thangṭhat hna seh tiin an tuah. Hihi philh hlah u, an tuah man cu tling tein an hmuh cang. Kha bantukin minung nih sunlawihnak fakpi nan ton tikah, an in cawisan hna tikah, na thinlung ah hin Bawipa duhnak nakin phorhlawtnak nih an tongh an ṭem tikah khati mi nih sunlawihnak an in pekmi kha nang na thluachuah na co cangmi si. Sihmanhsehlaw nannih cu nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan ṭhenh hna tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hna hlah seh tiin va tuah u. Nanmah lawngte nih va hngal ko u. A thli te nan tuahmi a hmutu Pathian nih laksawng an pek hna lai ti. Ai thukmi thil a si ee ti. Thil ṭha nan tuahmi Pathian le nangmah nih nan theih cun a za tuk. Na pastor nih an theihpiak lo zongah, mi nih an in sulh lo lo zongah, cucu ai thukmi thil ka khin thluachuah um ee ti a ti. A cheu cu tuchun ni ah mi nih kan thil ṭha kan tuahmi Khrihfabu chung cawlcanghnak an kun a kan sunlawih piak lo tikah kan ngaih a chia. Kan thil a hang kha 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 bantuk a si lo. Mitmu lo Pathian sinin thluachuah taktak i Pathian kan Pathian um taktak ca mitmu lo Pathian sinin thluachuah kan hmuh dingmi cu ai thupmi chung in rami si ee. Ai thupmi chung rami si. A caan cun theih herhmi hmuh herhmi um ko lai. Sihmanhsehlaw minung kan thinlung a zer tuk caah Bawipa nih a hmuh dih. Cun ai thupmi chungin ai thupmi ah khin ee a si ee. Cucaah hi nu hmai le kan thil kan tuah tikah Khrihfabu chung cawl kan cawlcanghnak le thil kan tuahnak kip ah hin kan tuahmi Pathian nih a theih cun a za ti lungput in a thli te kan tuahmi kha vancung ah cun Pathian thinlung chungah khan hmak pek in kan um i thluachuah a rak um cang. A biapi tukmi si. Na lungthin kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a pu, tiah Phungthluk bia ngan pali hme 23 ah kan cawnpiak. Kan thinlung hi voi tampi ka chim bantukin nangmah tin a veng har tuk caah Bawipa ka thinlung ka veng, ka hmurka ka veng. Vengtu thlarau ka chiahpiak, ka thinlung le ka ruahnak hi nangmah cohlan awk tlak ah ser na ti thla kan cam peng awk a si ti kha voi tampi ka chim tawn. Vancung pennak cu khi ka khin um ko khi, khi ka um ko khi nan ti kho lo, nan chungah um ee tiah Luka thawngṭha chungah kan cawnpiak. Cucaah mi tampi nih an kan zoh tikah kan chungah ngaihthiamnak nun kan neihmi zeidang vialte nakin Pathian duhnak kan kawl pengmi le kan thinlung ai dawhmi le Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa nih Thlarau laksawng a kan pekmi te hna kha hmuhpiak loin Vulei a si caah a caw maw caw lo maw tiin an kan tah tikah cucu an palh maw palh hlah an hmaan ko. Asinain belte minung zoh ning le Pathian zoh ning kha ai lawh lonak kha Bible hmun tampi ah kan hmuh. Kan thinlung a biapi bikmi a si. Kan chung ai daw ahcun kan chungah Thiang Thlarau ai lawm ahcun ngaihthiamnak nun a neitu Thiang Thlarau, dawtnak nun a neitu Thiang Thlarau, Ralṭhat nei nun a neitu Thiang Thlarau khuachia ṭhawl khawhnak power, mizudamh khawhnak power kan chung Bawipa ai lawm si ahcun kan chung i Thiang Thlarau ai lawm tikah kan mithmai a panh. Kan taksa nih damnak a hmuh, kan thinlung nih damnak a hmuh. Mi piangthar bak na si ahcun vancung pennak chung i lu cu chim rih hlah. Na thlarau a zawt ahcun zei na tuahmi hmanh nai lawm kho ti lai lo. Na taksa a dam lai lo, na thinlung a dam lai lo, na thlarau a dam kho ti lai lo. A biapi tukmi a si. Cucaah na thinlung ka ṭha tein veng. Thiang Thlarau lawmnak na comi kha a ngaihchiatter sual hlah, na mit na ven bantukin veng peng ti kha kan cawnpiak Bible hmun dang nih. Dinfelnak le dinfelnak kan timi hi a biapi tukmi si caah mi piangthar kan dinfel lo tuk caah dinfel timi cu pulpit cung i i dawh ngai khi va si lem lo. Kanmah te lawng i kan um lio bak i a dingfelmi hi kanmah mit bawt te nih an kan hmu lo kar zongah ahote pastor zong nih an kan hmu lo kar zongah kanmah Pathian nih a ka hmuh peng ko ti a dingfelmi hna hi midingfel taktak an si. Pathian ca zongah midingfel an si ve. Pathian nih hmu a mu. Midingfelmi Pathian pennak chung an lut lai kha a tang kan chim te lai. Thla nan cam tikah midepde pawl nih an cam bantukin cam hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i diriang mang i cam le zatlang lam ton i cam kha an duh. Hi philh hlah u. Annih cu an laksawng kha tling tein an hmuh cang ti. A cung i ka chim bantuk khan Matthai ngan paruk a hme panga le a cungah tuan deuh ka chim bantuk khan langsar ngai in phorhlawtnak lungput he kan chimmi kan tuahmi vialte hi nan chim lio ah khan nan co dingmi kha nan hmuh cang ee ti. Sihmanhsehlaw nannih cu a thla nan cam tikah nan innkhan chungah khan va lut u law innka va khar kham u law khum u law cuti cun hmuh khawh lomi Pathian sinah va cam u. Cun a thli te nan tuahmi a hmutu Pathian nih khan laksawng an pek hna lai tiah a ti. A thli tein Bawipa caah tiin kan tuahmi vialte kan kehkuaimi kan mitthli vialte thla kan cammi kha mi nih hmuh hmuh lonak hmanh in Pathian nih a hmu i a lungtlin kha biapi caah cuka cun thluachuah ai thupmi lungvar um ee tiah a ti. Thuhmi lungvar mi tampi nih an co khawh lomi atu ah mi tampi hna thuhmi lungvar kawl kan thiam lo kan pemh lo mu. A biapi tuk a thli tein nan tuahmi a hmutu ti. A caan ahcun phun phun nih in zoh thiam a herh a herh caah rawl ul thlacam cawnpiaknak rawl rawl thlacampiak mi a cawnpiaktu hna saza te nih khan an rawl ulnak ve le Thiang Thlarau a chawnhbiaknak kha nak hna kha mi sinah chim a hauhnak caan tampi lai. Khi cu a ruahpiak zia tu ka thiam ka thiam lo mu. Asinain mi tampi hna kan thlacamnak kha Pathian nih a theih cun a za. Cu ahcun thluachuah um lai ee ti ka si. A thli te thil tuah timi hi a biapi tuk. Zertiannak in ṭhat lonak in timi ka si lo. Cun pakhat van chim ṭhan dih ka duhmi cu A thli te thil tuah timi kha mu. Luka ngan paruk a mele kua. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak an ei khawh an ei khawh i mifir nih an boh khawh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hna u ti. Phundang ka chim si ahcun mah hihi pekchanhnak kong an kan chim tawn nain tu chun ni ah kei nih ka chim duhmi cu rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an fir khawh i an boh khawhmi vawlei ah hin nan chaw khong hlah u ti. Cucaah tuan deuh ka chim bantuk khan langsar ngai in ka tipi hna ka tuahpi hna keimah um hlah ning law khikhi ka rak tuahpi hna ti lungput kan tuahmi vialte Pathian tu kha sunlawinak kan pek kho lo kanmah nih credit kanmah nih minṭhatnak kan comi vialte kha vulei i rungrul le cirik nih ei khawhmi an si ti kha langhtermi si. Vulei ah na chunglei nun in Jesuh min in dawtnak in mi tampi cu dawtnak nei lo thil kan tuahmi tam tuk. Cucaah Jesuh min in dawtnak taktak in zumhnak in Pathian caah ti na ṭuan lomi paohpaoh hi vulei ah rungrul le cirik nih ei khawhmi Pathian thinlung ah ti kha alak alak alangmi a si. Rungrul le cirik nih an ei khawh lo nak le mifir nih an boh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u tiah ti. Cucaah chera cheukhat kan pekmi zong pastor te nih zeitin dah an hlo hnga, Khrihfa pa nih zeitin dah an hlo hnga tinak hmanh in ka pekmi zat thei na seh ti kum dong ah thei le thei lo zong biapi lo. Pathian bak ka pek tiah na thinlung na bun in na pek bak mi kha vancung ah thumi lungvar bantuk si. Rungrul le cing nei kho lo sihmanhsehlaw na pekmi kha a tlawm tami na buai zeitin thla pastor te nan hlo hnga Khrihfa pa nan hlo hnga timi kha na rian zong si lo na pekmi cu Pathian a si cang caah Bawipa nih rian a khinhmi hna nih ningcang lo i an tuah ṭuan ahcun Bawipa nih dantat ve te ko hna lai kan nih rian si lo kha cu cucaah kan tuah ṭuanmi vialte Jesuh min in dawtnak in a thli tein Pathian nih a theih ko ti kan tuahmi vialte kha vancung ah rungrul le cirik nih ei khawh lomi kan timi kha si. A biapi tukmi si. Mi tampi cu porhlawt ruangkai kan duh tuk. Cucaah Johan chung zong hmun hnih a ṭial. Pathian sinin mithmai ṭha hmuhnak in minung sinin mithmai ṭha hmuh nan duh deuh ti kha a kan cawnpiak. Cun vawlei cungah hin mi tampi cu zeitin ti lai a hrin ṭhan cangmi hna hi vawlei thilri nih vawlei chawva nih a hmun lomi vawlei nih hin zeitin ti lai sal bantuk in a kan uk. Pathian nih cun keimah pakhatnak ka chia hna seh ti duh. A cheu cu tangka motor inn ṭha lo ṭha fimnak hi pakhatnak pahnihnak kan chia Pathian hi panga pahra hna kan chia. Pathian tu nih cun pakhatnak bak ah ka cheu ti duh. Cucaah bawi pahnih sal nan si kho lai lo ti. Auman bawi pahnih sal an si kho lo lai lo ti. Pakhat kha an dawt deuh lai, pakhat kha an huat deuh lai. Pakhat sinah kha khan zumh awk tlak in an um lai i pakhat tu kha cu zei an rel lai lo. Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho lai lo ti. Cucaah tangka kan kawl lai maw kawl? Fimnak kan kawl lai maw kawl? Sihmanhsehlaw Pathian i pakhatnak bak na chiah lai. Pathian pennak le duhnak hi lungtlinter in na kawl peng lai. Cuka phen ahcun thumi lungvar mi piangthar tampi nih co kho lomi kha ai thup ka ti cang kha. Cucaah tangka kan kawl lai maw, fimnak kan kawl lai maw, kawl. Asinain Pathian pakhatnak, fimnak pahnihnak, motor pahnihnak, pathumnak, tangka pathumnak palinak ah khan kan chiah lai. Cucu vancung pennak kawl ning a si, biapi tukmi a si. Mirin ṭha a ṭha lo tukmi kan um tawn. Nuncan ai dawh lo tukmi kan um tawn. Cucaah Korin kuat khatnak a ngan paruk a me pakua pahra ah mi ṭhalo nih cun Pathian pennak cu an co lai lo ti kha fiang tein nan hngalh ko. Nanmah le nanmah i hleng len hlah u. Misual mi le siasal a biami le vacung paduhmi le nu nih nu he sualnak a tuahmi sualnak pa nih pa he sualnak a tuahmi le mi mi thil a chutmi le a hak a kaumi le zuarimi le mi cung oih a hmangmi le mifir mi nih cun Pathian pennak an co lai lo tiah a ti. Cucaah hika zawn ah hin hi bantuk chungah hin ai lawm pengmi na si ko ahcun khamhnak hmaan zong hi na co maw co lo ti check ṭhan hau hnga. Asinain piangthar nu sualnak tu kho si maw si asinain Bawipa lungtling tein a nawl peng ṭhanmi hna a tuahmi sualnak kha a hlawmi Pathian pennak kawlmi hna kha biapi tukmi a si. Kha zong kha nanmah tein i thleidan thleidan thiam ding kha van i ka zuam piak law. Cucaah cun hika hin hi bantuk i ṭhatlonak tuah te hna hi pianthar hnu zongah tuah khawh si caah khamnak co hnu zongah a tuahmi an tawn caah kha bantuk nih cun vawlei cungah hin zing ti lai tlang cungah tlakmi khua bantukin Pathian pennak a langhter kho tu nan si kho bal lai lo ti kha kan cawnpiak mi si. Hi fiang tein thei ko u, nu le pa sualnak a tuahmi le dawhcah loin khua a sami le a hak a kaumi kha hakkauh tuk te hna zong hi siasal biak phun khat a si zong kha a langhter fawn. A hak a kaumi cu Khrih pennak le Pathian pennak chungah covo zeihmanh an ngei lai lo. Hakkauh hi siasal biak phun khat a si ti. Chim duhmi cu Pathian nakin tangka fak tuk i duh deuh. Pathian nakin vawlei fak tuk i duh deuh kha siasal biak phun khat bantuk a si ee ti khawh si. Ahohmanh pakpalawng bia in i hlenter hna hlah u. Hi thil hna ruangah in Pathian thinhunnak cu a nawl a ngai lomi hna cungah khan a tlung lai tiah a ti. Mi piangthar cia zong Bawipa nawl kan ngeih lo ahcun Laimi zoh hmanh Pathian nih hin vancung pennak chung i kan luh khawhnak dingah Pathian mui fiang te kan hmuh khawhnak ca dingah a aw kan theihnak khawhnak dingah kan zia kan ṭhit i thumi lungvar kan co i vawlei thluachuah van thluachuah kan conak ca dingah hin kan biakmi Pathian nih hin lungthin in temtuar zong kan sen i taksa in temtuar zong kan sen bak cucu i cei hna seh tinak si lo thumi lungvar kan co khawhnak ca dingah kan zia kan ṭhit khawhnak ca dingah Pathian lawnglawng pakhatnak i kan chiah khawhnak ca dingah Pathian nih a mi a fa hna cungah cawnpiaknak kan tuahmi hi i cei hna seh ti bantuk si bal lo. A mui fiang te kan hmuh khawhnak ca ding le thuhmi lungvar kan co khawhnak ca ding ah si. Mi tampi tu cu kan pem lo caah kan i thipi tawn, kan i zawtpi tawn, takhan a si awk si lo. Mi nih kan cungah tuan ah seh ti nan duh bantukin midang cung zong ah va tuah ve u. Voi tampi ka chimmi si hi. Mathai ngan pasarih me nih ah vancung pennak chungah cun mi nih ka daw hna seh ti na duh ahcun mi a dawmi na si lai. Khrihfabu chungah mi nih hmaipan tein ka chawn hna seh ti na duh ahcun mi hmaipan tein a chawmi a chawn hmasami na si lai. Khrihfabu chungah mi nih ka upat hna seh ti na duh ahcun ahohmanh thleidannak nei loin pastor Khrihfa pa member thleidannak nei loin hmaipan tein a chawnmi na si hmasa lai. A biapi tukmi si. Mi nih ka palnak tete ka ngaithiam hna seh ti na duh ahcun midang palnak kha a ngaithiam hmasami na si lai. Mi damter hmasat i zuam lo nangmah damter hmasat kha nai zuam lai. Na chungah mi huatnak lungput na nei na zaw. Mah kha lak i ṭhial i hlonh a hau biapi tukmi si. Hika mi nih ka, ka tlamtlin lonak le ka palnak tete hi ka ceihphai hna la si ti na duh ahcun kan biakmi Pathian um taktak ca mi palnak le sualnak te kha diriam in chimphuangmi si loin kei zong ka palh tawn ve ko ca tiah dai te ummi na si lai. Cucaah vancung pennak kawl kan ti tikah hin mah duhning paoh in um bu na ngah lo. Mi nih na lung an in fahter tikah na celh bak lo, an bia nan in hliam tikah na celh bak lo. Kha khan kan Pathian zong ai lawm bak lo. Mi lung na fahter, nangmah sinah kir ṭhan lai ti voi tampi ka chim. Cucaah na biachim, na holhrel, na nuncan, na ziaza in mi lungfahnak ahohmanh nih an duh lomi na duh ve lomi kha tuah ti hlah ti ka si. Vancung pennak thumi lungvar kan kawlnak chungah hin. Mi thleidannak tina fak tuk na neihmi kha mi nih nin thleidan ve tikah na duh lo. Mi nih an hmurka nin hliam na duh ve lo, hliam ve hna hlah. Na lung an in fahter, na duh lo, mi lung fahter i tim ve hlah. Cuka phen ahcun thuhmi lungvar, mi piangthar, mi zapi nih an co kho lomi ai thupmi kha phen ah khan a um. Mi ṭha kawl loin kanmah ṭhat hmasat kan i zuam lai. Cucaah cun pei mi chambau ka si ti ai hngalmi cu mi lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta si ti cu. Mathai ngan panga mi pathum ah. Cucaah voi tampi ka tim ka chim tawnmi cu mi chambau taktak kan si i kan i hngalh khawhnak ca ding kan battak tein thlacam hna si rawl hna si law chambaunak a nei lomi Pathian nih kan chung an hmunhma la seh. Kan thluak chungah, kan thisen chungah, kan thlarau chungah, kan sel, kan thari chungah amah nih hmunhma la dih seh, amah nih kan hruai seh. A biapi tukmi si. Cucaah mi chambau taktak kan si nak kha na van pemh cuahmah ko lai timi zumhnak ka nei. Ku le ka nau hna, sunparnak bawi Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si bantukin mi thleidannak lungthin zeihmanh ngei hlah u tiah Jeim a ngan pahnih a hme pakhat ah kan hmuh. Bawipa Jesuh Khrih a zummi kan zate hi kan si bantukin nang na cawng e cawng lo, kei ka fim e fim lo e, nang na hrut e hrut lo e, thlarau lei zongah khan Bible carel deuh mi an um, rel lo deuh mi an um, thlacam deuh mi an um, cam lo deuh mi an um, cawnnak sang an um, cawnnak sang lo an um. I thleidang hlah u, kan dawt cikcek hna hi. Mi thleidannak nei hlah u. Mi thleidannak an a nei pengmi, mah lungtlinnak lawng a kawl pengmi vancung pennak kan i hlat tuk cu aw. Kan rak pem hlan cio cun cu lungput cu kan nei cu. Sihmanhsehlaw tu tu cu Bawipa zaangfahnak thawngin mi ngaihthiam te hna kha thluachuah hmuhnak si ti kan theih cang. Ṭah bu mi ngaihthiam te hna kha. Tahchunhnak ah Khrihfabu chungah meeting tikah mi lung kan fahter hna cun Bawipa zong ai lawm lo, mi zong an lung a fak. Keimah zong nih ka duh ve lo tiah a si khawh chungin temtuar buin Thiang Thlarau bawmh hal buin Thiang Thlarau nih a van kan bawmh tikah in khawhnak tuar khawhnak zong a kan pek i cu phen ah cun thumi lungvar kha rak um fawn. Biapi tukmi si. Mirin ṭhan kan chungah hin Pathian duh lomi a tam tuk caah mah cucu thianter kan ral a si caah thianter i hlonh hnawh dih hau ti kha kan chim lang. Cucaah Johan ngan 12 a hme 24 25 khan voi tampi kan chim bantukin na chunglei nun ah hin vancung pennak chungah luh an dawntu na lungput na ziaza vialte a tam tuk. Keimah nai tinak mi huat nun na neihnak na piangthar ko nain ngai ti cun evangelist zong pastor zong hi bantuk hi hruaitu kan si ko buin dawt deuhmi kan nei, dawt lo deuhmi kan nei, upat deuhmi kan nei, upat lo deuhmi kan nei, len duhmi kan nei, len duh lomi kan nei si ahcun Bawipa kan lawmhter lai lo. Vancung pennak chung kan lut kho lai lo. Kan Bawipa Jesuh a lungput ai dawh tuk. Biatak kan chim hna, facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si i a thih ta lo ahcun pakhat lawng a si peng ko tiah a ti. A thih ta lawngah facang mu dang tampi a chuahter khawh. Facang mu vawlei kan cin tikah thlai kheu facang zei ti lai thlaici khi vawlei kan tuh tikah a pum ning tein a um ta peng ko ahcun a keu kho lo. A kuai ai rawk ta hnu lawngah phundang in a thut ama hnu lawngah a chung ai dawmi te keu ti. Kanmah lei kam i ka fim ka hngal hngal lo, san ka tlai tlai lo kan tinak, ka cawng cawng lo kan tinak vialte hi Jesuh Khrih kan chungah ai dawh tukmi, a rim a mui tukmi theitlai a tlai a dawntu si. Nangmah tein a tlaimi cu aw vancung pennak na pem lo cun ka chim cang kha, ka tuahpi hna, ka tipi hna, keimah um hlah ning law ti lawng te si ko lai cu. Bawipa a lawmtertu si loin a ngaihchiattertu. Minung theinak cun ai dawh, Pathian a ngaihchiattertu. Aho paoh amah nunnak aa dawmi nih cun a nunnak a thlau lai. Hi vawlei cung i a nunnak aa huami nih cun zungzal nunnak ahcun aa chiah lai ti. Kan lungput a ṭha lomi, kan zia a ṭha lomi hi kan i duh tuk ko maw? Kan huat awk a si, kan doh awk a si, kan ral a si. Miphun thleidannak. Keimah kan i tinak vialte hi Pathian nih a duh lomi theitlai ṭha a kan dawntu vialte hi nan i huat awk a si ee. Nan i huat awk a si. Nan doh awk a si ee. Vancung pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si. Mathai ngan 33 a hme 44 ah vancung pennak cu ti ai thupmi lo chungah thuhmi bantuk a si ee ti. Mi tampi nih va kal tikah hmuh khawh a si lo. Mi pakhat khat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung aa lawmh tuk caah a ngeihmi vialte kha a zorh hna i a va kal ṭhan i a lo ningin a va cawk tiah a ti. Vancung pennak cu ai thupmi bantuk si caah pakhat nih a hmuh sual tikah a ṭhat a theih. Thluachuah vialte techin fapar thluachuah, nunchung thluachuah, taksa thinlung thlarau damnak, sining i lungtlinnak, ahohmanh hngar lonak, tuahmi kip i khawng pemnak timi ka chungah pei um hi ti kha a hngalh caah a ngeimi vialte na cawk sian a ti. A tangka bawipa ca sian dih. A chawva, a thinlung, a caan a sian dih. A ṭah mi ngaihthiam ko lai. Zeidah bu vawlei cung biapi bik? Bawipa nawl ngei, Bawipa ṭih. Nun thianhlimnak ti hna a ṭhat a pem tikah a kawl peng cang lai. Thinlung thian te hna hi thluachuah lak a sang bikmi rak si. A lo ning pi a neihmi vialte dih bak in a cawk ee ti a ti. Cawk bak ti. Cucaah a ṭhat a hngalh tuk cang caah. Cu tluk i a ṭhami cu na kawl lai ee, na kawl lai ee tiah a kan cawnpiak. Bible nih vancung pennak kong kan ah hmun tampi ah kan hmuh. Vancung pennak cu lungvar a ṭhami phun a kawlmi pa bantuk a si fawn ti. Lungvar na kawl tikah a ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi vialte kha a zor i cu lungvar cu a va cawk tiah a ti. A ṭhat a hmuh fian tik a theih tikah a ngeihmi vialte zor dih bakin a si a cawk duh ee ti. A har tuk hi aw. Thuhmi lungvar. Celh lo tiangin thinlung zaw cikcek tiangin mi ngaihthiam te hna hi aw a fawi lo. Zarkhat na rau kho, zarhnih na rau kho, thlakhat na rau kho. Khi pin lei ah thuhmi lungvar. Mi piangthar tampi nih co kho lomi ai thupmi um ee. Vancung pennak cu rili chung i chehmi sur nga phun zakip a tlai khotu bantuk a si. Cu lungvar cu ai hmuh tikah, a pemh tikah vawleicung thluachuah vialte nga a tampi nak hmun ah survar thiam pa nih sur a von tikah nga phun kip a tlaih bantuk khin thluachuah vialte kan timi hi ka ka khin um dih ee. Vancung pennak chung rak um dih ee. A pemtu hna nih an co lai ee ti kha kan cawnpiakmi si. Thluachuah vialte hi cuka cun um ti. America ah khin vancung thluachuah um lo. Thantlang a um lo, Laitlang a um lo, ramdang a um lo, nangmah chung lila hin na hrinmi te chin fapar thluachuah, na taksa na thinlung thlarau damnak, na Khrihfabu damnak, nangmah na umnak inn le lo le na umnak Khrihfabu kip le na umnak ram kip ah thluachuah phurtu na si lai, thluachuah a hmutu zong na si fawn lai. A biapi tukmi si. Rili chung i chehmi nga phun zakip a tlai khomi bantuk a si ee tiah ti. Vancung pennak chungah fimnak in luh khawh si lo, hrunak in luh khawh si lo. Thiamnak thiam lonak Bible degree sannak niamnak tin ai sain lo. Bible cawnpiak zia thiam tuk ah luh khawh lo ṭhiamṭhiam si. Atu kan chimmi tete hi a biapi tukmi si. Biapi tuk. Vancung pennak cu Bawipa nawl ngaimi hna an lut lai. Bawipa nawl ngaimi cu aw cunglei uktu bawi hna sal kan ṭuan tikah kan duh paoh in kan um ngam lo. Ṭihmi kan nei, upatmi kan neih bantukin kan duhmi rawl kan ei ngam lo, kan duh caan kan i din ngam lo, kan duhmi bia kan chim ngam lo bantukin Bawipa nawl a ngaimi hna vancung pennak ah chung an lut lai. Bawipa nawl ngeihnak phen ah khin ai thupmi ah khin vancung pennak a um ee, thuhmi lungvar um ee. Toidornak phen ah khin vancung pennak thuhmi lungvar um ee ti. Misual ngaihthiamnak phen ah khin vancung pennak thuhmi lungvar mi tampi nih co khawh lomi um ee ti. A sunglawi tukmi nun thianhlimnak, mah chambaunak i hngalhnak, toidornak, nun thian lun nun thianhlimnak phen ah khin thuhmi lungvar um ee. Mi cungah thleidannak nei lo tein dawtnak a ngeimi hna nun ah vancung pennak um lai. Khi phen ah kan thuhmi lungvar um ti. Na pennak cu dinnak le biading cungah khan hram a bunh, bunh a si. Na tuahmi thil kip chungah hin dawtnak le zumhawktlak sinak a um tiah Salm caṭialtu pa nih a rak phuan cang. Salm fung 89 relnak 14nak ah pennak na pennak cu dinnak le biading chungah khan hram a bunhmi a si. Na tuahmi thil kip ah hin dawtnak le zumhawktlak sinak um ee ti. Tuchan mi piangthar innpa chakthlang he zong kan i daw lo, Khrihfabu chung zong Khrihfabu zong kan dam ti lo. Dinfelnak a tlawm tuk. Dinnak a tlawm tuk. Biading a tlawm tuk. Pathian kan lawmhter kho ti lo. Ca thumi lungvar hi Pathian fale hna kawl cang hna usih. Mi cheu cu thi man kan zapa cang. Kan piantharnak a sau tuk cang. Thumi lungvar kan co lo. Mi piangthar nih kan co dingmi thluachuah kan sung dih. Piangthar covo vancung kan kai thi hnu vancung kainak lawng si lo vulei cung i kan nun chung i mi piangthar nih kan co dingmi thluachuah vialte kan sung dihnak le fanu sual pa fapa sual he innchungkhur kar zongah dawtnak remnak Khrihfabu chungah dawtnak remnak A um khawh lo i kan dam khawh lo i kuai awk tlak lo Khrihfabu fate kan kuainak, nu le va kan i ṭhennak, pa le fa kan i ṭhennak vial zong hi vancung pennak thumi lungvar kan co lo caah a si. Atu cu Bawipa nih a kan zaangfah i kan pale nih an kan cawnpiak bantukin Laimi vancung pennak thawngṭha chimmi kan van um cuahmah cang. A co cuahmah mi zong an um cuahmah cang. A biapi tukmi a si. Profet Isaiah nih vancung pennak kong a rak phuan tikah zeitindah kan phuanpiak? Isaiah sawng le eh, Isaiah a ngan 11 a me pangan kan zoh si ahcun a mi cu dinnak in uk hna lai i an caah zumh awk tlak mi a si lai. Pennak a pemh cangmi hna a mi hna cu dinnak bak in uk hna lai. Zumh awk a tlak lai ee tiah a ti. Cenghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong ṭi lai i pawlai le meheh fa cu an bok ṭi lai ti kha. Pawlai le meheh tluk ai ralmi an bok ṭi lai. Chiandeih le tuu tluk in ai sehmi kha an dai tein an tlong ṭi lai ti. Cawfa le chiandeih no kha rawl an ei ṭi lai. Cawfa le chiandeih cu ai sehmi an si tawn i chiandeih nih a seh tawnmi kha hmunkhat te ah rawl an ei ṭi lai. Ngakchia tete nih khan an zohkhenh hna lai. Ngakchia cu upa nih zohkhenh an hau nain khi tikah cun ngakchia tu nih khan an zohkhenh hna lai. Pennak ram ah cun cu bantuk cun a si lai. Pennak ram ah a si lai. Caw le vom cu rawl an ei ṭi lai i an fale cu dai tein an bok ṭi la, hna lai. Caw nih facang zi a ei bantukin chiandeih nih khan facang zi ei ve lai. Sivai a ngeimi rul pawngah ngakchia tete nih ngak ngakchia nih lente an i celh hmanh ah harnak zeihmanh an ing lai lo. Rul le ngakchia ai cu tawnmi zong an i rem cang lai khika hmun ah cun ti. Zion tlang Pathian tlang thiang chungah cun thil ṭihnung le thil ṭhalo zeihmanh um lai lo. Rili cu ti nih ah ti in a khah bantukin hi ram cu Bawipa hngalhnak in a khat lai. Pennak ram taktak ah hin miphun thleidannak um ti lai lo. Nang maw kei tinak um ti lai lo. Holh phun thleidannak um lai lo. Vancung pennak ah cun keimah i tinak um lai lo. I sikṭhiatnak um ti lai lo. Bu thleidannak, miphun thleidannak, holh thleidannak zeihmanh um ti lai lo tiah ti. Cucu mi tampi nih co khawh a si lo ti. Vancung pennak kha Pathian duhnak kha tihal rawlṭam in a ṭam pengmi, a kawl pengmi, rawl a ulmi, Bible he a ṭhen lomi, toidor nun, Thiang Thlarau bawmh hal bu tein toidor nun a cawng pengmi, a kawl pengmi, vancung pennak thuhmi lungvar a kawl pengmi hna nih an hmuh lai, ai thupmi kha an co lai ee, tiah kan cawnpiakmi si. Zeizong vialte kha dawtnak khat lai ti kha si. Vancung pennak a sullam na thei cang maw? Khrih ah hawikom dawt vialte hna kan miphun vialte hna biakinn i phak phak i lawi peng ka piang thar ti sawh za lo cu ta thuhmi lungvar ai thupmi hi kawl cang hna si law Thiang Thlarau bawm hal bu tein nun thianhlimnak zong kawl cang usih. Thiang Thlarau bawm hal bu tein toidornak zong kawl cang usih. Bawipa ṭih zong kawl cang usih. A kan daw tu dawt i zuam cang usih. Keimah hmang in Pathian sunparnak lang seh ti kha Bawipa bawm hal bu tein i zuam sih. Mi palhnak ngaihthiamnak zong kha tangka kawl kawl cang sih. Thuhmi lungvar. Temtuarnak phen ah ummi, toidornak phen ah ummi vancung pennak thuhmi lungvar cu vawlei thluachuah vialte nga phun zakip vialte a tlai khotu a si ti bantukin tuzan ah tuzing ah hi thawngṭha bia ai hrawmmi kan miphun Lai miphun vialte nih thuhmi lungvar thluachuah cu kan miphun ningpi ah cung tlung cang seh law Khrihfabu cungah tlung seh hruaitu vialte kan cungah tlung seh law kan miphun vialte cungah tlung ko seh. Tuzing caan ah vancung pennak thawngṭha thuhmi lungvar thawngṭha bia vancung pennak ai hrawmmi vialte nan cungah Pathian pennak tlung ko seh. Sunparnak le upatnak vialte Bawipa ta si zungzal ko seh. Caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung, caan thianghlim a kan serpiaktu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh. Bawipa sunparnak caah kilvengtu Bawi timi thangṭhatnak le thiang si lai i kan dihlak thazaang lak ṭi ding in kan sawm hna. Jesuh a um ka hngal, a kun nem te na ka pom, a ka zohkhenh timi fiang tein ka hngal. Ka nunnak hi na kut chungah a um. Him tein na ka zohkhenh na ka ven ka hngal. Ka ṭih lo, ka phang ti lo, a zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um. Thlichia tilet lak zongah him tein ka nun na ven ka hngal Bawipa. Thinphan na lungre theinak ka ton zongah na ka huhphenh timi ka hngal. Ka nunnak hi na kut chungah a um. Him tein na ka zohkhenh na ka ven ka hngal. Ka ṭih lo, ka phang ti lo, a zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um. Harnak le lungre theinak ka tong zongah na ka theipi ka hngal Bawipa. Ka tonmi thil vialte hna hi na ka theipi na ka hmuhpi dihmi an si. Ka nunnak hi na kut chungah a um. Him tein na ka zohkhenh na ka ven ka hngal. Ka ṭih lo, ka phang ti lo, a zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um. Ka nunnak hi na kut chungah a um. Him tein na ka zohkhenh na ka ven ka hngal. Ka ṭih lo, ka phang ti lo, a zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um.